Oke guys, balik lagi di channel Dude.id. Kali ini kita kedatangan keyboard dari Armageddon ya guys. Oke, kita akan unboxing dan review keyboard ini. Dan ini adalah keyboard MKA7C. Oke, mari kita unboxing dan review. Wah, kita dapat yang warna putih ya. Putih guys, ini di dalam pembeliannya kita dapat satu unit MKA7C. Oke, ini barangnya. Terus kita dapat juga ini ada namanya keycap spooler. Terus ini ada switch puller. Ini namanya switch puller. Ini switch puller ya guys, switch puller. Dan ini ada dapat 3 switch tambahan. Oke, jadi kalau kalian pengen ganti switch udah disediain 3 tambahannya. Setelah itu ada ini shortcutnya. Shortcut ada juga kartu garansi. Mana dia? Nah, kartu garansi. Oke guys, ini adalah keyboardnya. Mantap sekali ya guys. Sebenarnya dulu Armageddon itu sempat ngeluarin juga MKA7C, tapi udah discontinue dan sekarang ada lagi dengan wajah baru ya, sepertinya dengan desain baru juga. Ya guys, sebelum kita ke spesifikasinya, mari kita lihat dulu secara kasat mata. Di bagian atas ini ada ya keyboardnya, maksudnya pencet-pencetannya. Di sini ada logo MKA7C. Mana fokusnya kameranya? Logo MKA7C. Terus di sini masih ada kayak semacam ini, sepertinya buat numlock. Terus ada caps lock sama scroll lock ya. Di bagian samping nggak ada apa-apa, masih kabelnya belum modular ya guys. Belum modular. Nah, ini konektivitas menggunakan USB. Di bagian bawahnya ada retractable feet. Oke, ada karetnya juga. Oke, selanjutnya kita ke fitur dari keyboard MKA7C Psych Eagle ini guys. Yang pertama adalah Kevlar Tech keycaps, yaitu adalah keycaps dengan teknologi Kevlar Tech yang dijamin tidak akan mudah pudar ya guys. Oke guys, untuk fitur selanjutnya ini ada hot swappable modular mechanical switch. Nah, kita coba dulu, kita buka. Jadi keyboard ini itu switchnya bisa di swap atau bisa diganti atau bisa dicopot, bisa ditukar, segala macam lah pokoknya lah ya. Ini dia switchnya. BTW keyboard ini menggunakan Outemu Blue Switch ya guys. Oke, mari kita coba cabut switchnya. Hop, kotek. Keras ya guys, pelan-pelan aja. Nah ya sudah tercabut. Ini dia switchnya, dia pakai kaki yang dua pin. Nah, oke, kita coba kita pasang yang baru ya guys. Ini masih di dalam plastik. Kita pasang lagi. Hap. Sudah terpasang secara sempurna. Pasangnya keycapsnya ini. Oke, nah itulah dia tadi sedikit demo dari apa itu hot swappable modular mechanical switch. Oke guys, sudah paham di sini. Dan untuk fitur yang terakhir ada RGB backlight multicolor ya guys, bukan RGB sorry, multicolor backlight keyboard. Jadi kita bisa ubah warna dari keyboard ini. Kalau nggak kelihatan kita mati lampunya.
guys. Nah, ini RGB-nya guys. Oke. Nah, ada beberapa triks dari mengatur warna MKA7C ini. Kita tekan Fn dengan arrow ke atas itu untuk menerangkan lampunya, sedangkan untuk arrow bawah untuk meredupkan lampunya. Oke. Bisa lihat perbedaannya. Nah, kalau kita tekan Fn dengan arrow ke kanan, ini akan mempercepat laju. Ini akan mempercepat laju dari efek multicolornya guys. Sedangkan kalau yang arrow kiri, dia akan memperlambat laju dari efek tersebut. Nah, sudah jelas teman-teman. Oke guys, untuk dimensi dari keyboard dengan tipe full K ini adalah panjangnya 426, lebarnya 120 dan tinggi 36 mm ya guys. Dengan panjang kabel tentunya 1,5 meter. Oke guys, untuk harganya sendiri dari keyboard ini itu 339.000 untuk yang hitam dan 354.000 untuk yang putih ya guys. Kalian bisa beli di official store dari Armageddon di Shopee dan Tokopedia guys. Nah guys, bagaimana menurut kalian nih tentang keyboard ini? Kalian bisa nilai sendiri ya. Sekian dulu untuk review kali ini. Terima kasih yang sudah menonton. Like kalau suka, kalau nggak suka juga nggak apa-apa. Jangan lupa subscribe channel .id dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.